Diwedd noson un, a dwi dal yn fyw. Dwi'n fy ngwely a dwi'n flin. Ro'n i'n meindio misnas, yn brwsio'n anad yn ystafell molchus i fel rhywbeth allan o Alcatraz, pan ddath Nobi a Gags anghodi fi a mynd â fi fewn i'r lle 6. Roedden nhw'n piso chwerthin a fi'n gweiddi ac yn gwneud yn ngora glas i gicio a dyrnu. Ond mi gododd Nobi fi gerfydd fy nghoesa, tra oedd Gags yn dal fy mrichiau a gwthio mhen i lawr y pan. Dyna eiliadau hir am mywyd i. Ac wedyn, pan eithon nhw'n gollwn ni, mi nes i wylltio. Fyddai'n yn gwylltio'n aml, ond bob un a hyn, mi fyddai'n ffrwydro ac yn mynd yn hollol bonkers ac yn ffistio pob dim o fewn cyrraedd. Ta waith. A set y toilet na ddarna wan, a'r papur bog dros y lle i gyd. Mae'r gwely matha concrit. Mae yna spring yn tyllu'n hun ac mae'r llofft fel bocs. Mae yna 4 na ni yma. Fi, Dei, Alun a Jason. Mae'r crowd drws nesa. Gags, Nobi a'r griw. Mae nhw'n dal i chwerthin. Bastards. Dwi wedi cael gwersi kung fu neu karate pa fydd hwn drosad. Dwi'n ysem gael rhoi karate chop reit yn rhywun Nobi nes mae o flatnar ac yn sgrechian am fyddiant. A Gags fi. Dwi'n bod dall pa mi fod ynta wedi benderfynu pigor neu. Ond fel hyn bydd i rwan berig. Tridia o uffern. O lia tyda ni ddim mewn cwt. Mae o fwy o blasti. Wedi cael ei addasu yn dormitories bach. Ac mae yna rhyw fath o bres ma. Mae'r system yn hen fel cant a dwi'n blydi fferu. Gawson ni'n hel i mewn fath a defaid pan gyrraeddon ni. Wedyn gawson ni swpar. Fydd o'n afiach. Wedyn, ar ôl gair o groesa gan Roger, y boes i'r hydeg y lle yma, ac sy'n edrych fel dyn SES, gawson ni rhannu grwpiau 6. Y 5 sydd efo fi ydi Dei, Nobi, Gags, Gwanas. Dwi'n meindio darn yna. A Colwen, rhywun snotan fach sy'n yn dosbarth ni. Gret, blydi gret. Roedd llygyd Nobi'n troi'n i Pennod o gymaint wrth i fodd. Wel, Llinyn Trons, dwi ti foi lwcus yn cael bod yn y tîm ni. Ond well i ti blydi cadw i fyny efo ni, reit? Fedra ni'n diodda twats bach rechlyd sydd ddim yn tynnu pwysan yn y tîm yma. Mi drodd a Dei wedyn o roi pinsiad gas fo'n uwchor. A titha fyd ffatso. Roedd Gwyna'n law yn llaw fo Gags. Gad lonydd yn nhw'n Nobi, meddo fo. Gwaith tîm fydd o cofia. Ti'n rhoi cic i dy golid i cyn y gêm wyt ti? Fyswn i byth o roi un o'r ploncars yma'n gol i ddechrau cychwyn. Roedd Gwyna'n a Golwen yn chwerthin ar hynna. Sut maen nhw'n gallu meddwl bod Nobi'n ddigri? Dwi ddim yn gwybod. Helo, Donna dwi, a fi fydd hefo'r tîm yma am y penwythnos. Dyma pawb yn troi sbio ni. Waw, roedd i'r un ffunud a honna fo gwallt i'r melyn y gladiators ysdalw. Be? Chi ydy'n instructor ni? Holodd Nobi fel tas am credu'r beth. Ia. Chi? Holodd Gags wedyn. Chi sy'n mynd i ddysgu ni gan wyo dringo? Ia, pam? Be sy? Edrychodd Nobi a Gags ar ei gilydd am eiliad. Di by? Just synu ma merch ydych chi? Ti'n mynd meddwl bod merch yn gallu gwneud bethau fel e? Dwi'n mynd deu hynny. Dwi'n falch. Dwi cystal ar haiku i gyd. Mi fyddwch chi'n ddigon diogel efo fi. Reit. Bi ydych enwa chi mi gael dod i'ch nabod chi? Mi fyddan ni gyd wedi dod i nabod ein gilydd yn arbennig o dda erbyn diwedd y cwrs. Eithon ni drwy'r ig mar ôl deud enwa jyst yr unwaith. Ac roedd ni'n cofio enw pawb yn sydd. Nath i wyny'n lyflu arni. Ond wedyn mi nath i sôn be fyddan ni'n neud fori. Ac wedyn do'n i ddim mor siŵr os o'n i yn liciau. Cerddad i fyny blydi mynydd.
Waw. Wedyn, i wneud pethau waith, mi nath I ddeitha ni feddwl yn galad am be oedden ni fel unigolion yn gobeithio I gael allan o'r tridia yma. A mi nath I rannu dalena o bapur a deud wrthon ni am sgwennu be oedden ni feddwl. Be? Doedd Nobby ddim yn swnio rhy hapus. Gwaith ysgol. Flippin' heck, gwynodd Gwenan. Ti'n yn serious? Ydw, hollol o ddifri, gwenodd Donna. Jyst rhyw baragraff bach neith y tro. Ydy o'm di fod yn breifat? Olais I. O'n isio gwybod os oedden ni'n gael deud y gwir, ta jyst malu cachu, y stwff ma thrawon isio ti sgwennu. Ydy, atebodd Donna. Mi fyddai'n i'r rhoi nhw'n y ffeil ma, a dwi'n naddo na fyddai'n sbio arnyn nhw. Gewch chi sbio drostyn nhw yn breifat ar ddiwedd y cwrs I weld sut hwyl byddwch chi wedi gael ar wireddych gobeithion. Felly mi fion ni sgriblo am ryw 5 munud. Dyma be sgwennis I. Dwi'n gobeithio gallu mynd adra mewn un darn, heb wneud gormod na fi'n hyn. Ac na fydd o normod o hynlle. Ac y gnaeth Nobby foddi, torridd gags I drwyn, a tecs pecs I goes. Mi nes I feddwl ychwanegu, ac y bydd Gwenan yn dympio gags ac yn copio off efo fi. Ond o'n i'n ffydd yn y lle o gwbl. Garantid sy'n na rywun I ddarllen o gan gael hwyl ar y menni. Iawn, pawb wedi gorffen? Gofynodd Donna. Welai chi fory ta? Brecwast am 7. Dwi isio mynd adra.